Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson SV14. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson SV14 fait un bruit comme si quelque chose était coincé, cela signifie généralement qu'il y a un problème avec le moteur ou un blocage dans le système d'aspiration. Ignorer ce bruit peut entraîner des dommages supplémentaires, rendant la réparation plus coûteuse et prolongant votre temps sans aspirateur. Pour effectuer cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince, d'un nouveau moteur compatible avec le Dyson SV14 et éventuellement d'un lubrifiant pour les pièces mobiles. Pour commencer, assurez-vous que l'appareil est débranché. Utilisez le tournevis cruciforme pour enlever les vis situées au bas de l'aspirateur. Prenez votre temps pour les retirer afin de ne pas endommager le plastique. Une fois les vis enlevées, utilisez le tournevis plat pour délicatement ouvrir le boîtier, en faisant attention aux clips qui maintiennent le tout ensemble. À l'intérieur, localisez le moteur. Il est généralement fixé par quelques vis supplémentaires. Dévissez-les avec le tournevis cruciforme et déconnectez les câbles qui y mènent. Faites attention aux connexions, car elles peuvent être fragiles. Une fois le moteur retiré, prenez le nouveau moteur et installez-le en suivant les étapes inverses. Rebranchez soigneusement les câbles et fixez le moteur avec les vis. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois tout assemblé, vérifiez que tout est bien en place et refermez le boîtier. Assurez-vous que tous les clips se verrouillent correctement et que les vis sont bien serrées pour éviter tout mouvement lors de l'utilisation. Enfin, rebranchez l'appareil et testez-le pour confirmer que le bruit a disparu. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement les filtres et à vérifier qu'aucun débris ne bloque les entrées d'air. Un entretien régulier prolongera la durée de vie de votre Dyson et garantira un fonctionnement optimal. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.